Tránzitu husu ba motorista sira ne'ebé kondús kareta tenke iha konsiénsia rasik hodi halai kareta iha estrada públiku. Xefe Departamentu Tránzitu, Seguransa no Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa ba jornalista sira iha nia knaar fatin Komandu Jerál Caicoli Dili, segunda-feira loron 6 fulan Janeiru tinan 2025. Komandante Tránzitu Nasionál ne'e husu ba motorista sira ne'ebé mak kondús kareta Estadu no privadu tenke uza estrada públiku ho konsiénsia, labele uza estrada sai fali privadu. Hakarak atu atualiza de'it ba iha servisu tránzitu ne'ebé mak ohin ita halo, ita haruka motorizada sira sai ba iha estrada públiku, oinsá para atu bele halo aliñamentu ba iha transporte sira hotu-hotu. Tanba tuir ita hotu nia hatene katak ita-nia estrada ne'e, iha estrada dala ruma iha kareta tolu bele halai, dala ruma rua de'it, i dala ruma mós ida de'it. Portantu, ba oin, ba tinan ne'e, ita halo oinsá para ita-nia motór sira ne'ebé maka iha, atu bele ba para iha estrada klaran, depois halo aliñamentu para ema hotu-hotu bele iha konsiénsia utiliza estrada públiku, tanba estrada públiku ne'e ema hotu-hotu uza ne'e. Hahú husi ema la'o ain ba to'o iha ema sira hirak ne'ebé mak lori transporte públiku, no mós transporte privadu, transporte Estadu, governu nian. Portantu, liuhusi biban ida-ne'e, ita aviza ba iha ema hotu-hotu, hahú husi transporte públiku, transporte privadu, transporte Estadu no governu, oinsá para atu bele utiliza didi'ak ita-nia estrada ne'ebé maka agora daudaun hanesan ha'u ko'alia beibeik, iha tempu portugés, tempu Indonézia, tempu ukun an, ita-nia estrada públika ida-ne'e mak nafatin seidauk halo alargamentu. Portantu, ita estrada ne'ebé mak ita iha ne'e, oinsá para ita atu bele uza didi'ak, ita bele jere didi'ak, liuliu hirak ne'ebé mak lori transporte ne'e. Oinsá karik nia hakarak atu halai nia neineik, karik nia bá iha liman karuk, nia labele halai nia neineik, nia mai fali iha liman loos, nia ladún di'ak. Tanba ne'e maka ita espera katak tinan 2025 ne'e, ema hotu-hotu bele utiliza estrada públika ne'e ho didi'ak. Tanba ne'e maka ita ohin, ita halo patrullamentus, ita standby iha estrada iha klaran ne'e, para bele fó hanoin ba iha transporte hotu-hotu, atu bele la'o tuir liñas ne'ebé maka iha estrada ne'e rasik riska. Tanba ne'e hakarak ka lakohi, tanba se ita hakarak halai tuir ita-nia hakarak, com certeza engarrafamentu ne'e mosu. Tanba engarrafamentu mosu ne'e tanba por causa de fatór umanu ne'e. Ne'e la'ós fali fatór be seluk-seluk. Ita-nia estrada iha kapitál Dili ne'e kuaze ita bele dehan di'ak hotu ne'e. Nanser iha ita bá iha foho ne'ebá. Tanba ne'e maka ita halo, ita hotu-hotu iha konsiénsia ne'e. Xave ba iha transporte ne'ebé mak sirkula iha via públika atu bele la'o di'ak, la'o tuir nia naseira ne'e, nia xave mak ne'e, ema hotu-hotu iha konsiénsia. Tenke iha konsiénsia. Hahú hosi ema sira ne'ebé mak servisu dasa rai, ba to'o iha ita-nia autoridade nivel ne'ebé maka aas ne'ebá. Portantu, se ita hotu-hotu iha konsiénsia, prontu, engarrafamentu ne'e bele mosu maibé la prejudika ema seluk. Mas kuandu ita hotu-hotu hakarak uza, hakarak dehan urjente, urjente hotu, entaun hakarak ka lakohi engarrafamentu ne'e sei akontese beibeik, tinan ba tinan ita sei rezolve hela de'it ida-ne'e. Tanba ne'e maka hanesan Komandante Tránzitu Nasionál aviza ba ema hotu-hotu, ho tinan 2025 ne'e, ita hotu-hotu bele iha konsiénsia atu bele utiliza estrada públika ne'e ho didi'ak. Bem, ita haree katak fatin-fatin sira ne'ebé mak halo sempre hamosu engarrafamentu ne'e la liga, la presiza, ema hotu hatene ne'e. Hirak ne'ebé maka moris iha, hela iha kapitál ne'e, ema hotu hatene. Por ezemplu, Audian, tesi ba iha lampu merah iha tribunais ne'ebá, no mós iha tesi ba iha Bebora ne'ebá, fila fali mai iha Mandarin, engarrafamentu ne'e sempre mosu, depois ba iha tasi ne'ebá, engarrafamentu ne'e mosu. Agora, fila fali ba ita-nia konsiénsia ne'e, ema hotu-hotu iha konsiénsia para Tanba Timor ne'e ita hotu nian ne'e. Hakarak Timor ne'e atu la'o di'ak, transporte ne'e sirkula la'o di'ak, fila. Ema hotu-hotu tenke ser iha konsiénsia. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.